Biar segala yang bernafas berkata, haleluya. Laat alles die adem heeft zeg halleluja. Biar semua yang bernafas katakan, puji Tuhan. Laat alles wat adem heeft zeg prijs de Heer. Biar semua yang bernafas katakan, Yesus luar biasa. Laat alles wat adem heeft zeg Jezus is geweldig. Amin. Katakan haleluya. Amin. Zeg nog een keer halleluja. Haleluya. Sekali lagi sembah haleluya. Halleluja. Wij gaan door de Heer prijzen. Halleluja. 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 Yes, you are worthy of all our praises. Heer, u bent waardig om alles te Puji ontvangen. Tuhan. Prijs God. Saudara, apa kabar pagi ini? Hoe is het met u deze morgen? Sangat luar biasa. Ada yang punya persoalan? Heeft iedereen hier een probleem? Ada yang datang dengan penyakit? Ya, sure. Er is Ja. iemand hier die komt met een ziekte? Ada? Yes, wees vrij. Ada yang kekurangan uang? Ada yang punya hutang? Zijn mensen hier in de ruimte die schulden hebben? Oké. Oké. Ada yang punya kebutuhan yang senantiasa didoakan setiap hari? Dus de nood die wij moeten elke dag voor bidden. Amen. Ya. Saya akan beri kunci yang sakti. Maar deze morgen zal ik sleutels geven. Saudara tahu bahwa saudara tidak diciptakan seperti keadaan sakit, penyakit yang saudara alami sekarang. Weet u dat God nooit gepland dat u een ziekte hebt zoals u nu hebt? Saudara tahu seharusnya saudara tidak punya hutang seperti sekarang. Dus u weet precies diep in uw hart dat eigenlijk u hoeft niet de schuld Seharusnya te saudara, hebben. saudara tidak menangis, merengek-rengek kepada Tuhan untuk setiap kebutuhan saudara. Bukan? En u weet, u hoeft eigenlijk niet te wenen voor de hulp van God voor uw noden. Kalau saudara sebagai murid dan saudara tahu tujuan hidup yang Tuhan berikan kepada saudara, Dus als u een discipel bent en u weet, het doel van uw leven is in God. saudara tahu bahwa tujuan saudara tidak seperti yang sekarang saudara hadapi. En u weet dat het doel van uw leven niet zoals de situatie die u op dit moment hebt. Tujuan saudara adalah masa depan saudara. Wat is onze doel in het leven is onze toekomst. Keadaan saudara adalah di masa depan nanti. Dus onze situatie is eigenlijk de situatie die wij zullen ontvangen straks. Saudara tidak perlu menyesali, menangisi keadaan yang saudara hadapi saat ini. En daarom, wij hoeven niet te huilen voor de situaties die wij op dit moment meemaken. Sebab saudara tahu bahwa itu bukanlah keadaan saudara yang sesungguhnya. Want u weet, dit is niet de echte situatie wat mijn leven bedoelt. Keadaan saudara sesungguhnya adalah masa depan saudara. Dus onze situatie is eigenlijk onze toekomst in eeuwigheid. Bukan soal hutang-hutang yang harus ditutup. Het gaat niet om de schulden die ik nou moet dekken. Bukan penyakit yang saudara gumuli setiap hari. Het is niet de ziekte die wij elke dag voor huilen. Bukan kebutuhan-kebutuhan yang saudara rengek tiap kali kepada Tuhan untuk dia penuhi. Het is niet de nood die wij elke keer gaan schreeuwen voor God. Tetapi saudara harus mengatakan bahwa I am my future. Maar wij moeten zeggen, ik ben de toekomst. I am not my present. Saya bukan sekarang Ik ini, ben saat niet ini. degene die vandaag. Kau tahu penyakit, you not belong to my future. Dus wij moeten zeggen, weet je ziekte, jij behoort niet tot mijn toekomst. Kamu tahu hutang, kamu tidak akan saya bawa sampai di tujuan saya Dus nanti. je weet schulden, jij zal geen deel nemen in mijn toekomst. Aku adalah masa depanku. Ik ben de toekomst. Aku adalah nanti ke depan dan bukan sekarang. Mijn situatie is hoe ik straks zal worden en niet nu. Itu sebabnya aku tidak mau melihat dengan mata jasmaniku saat ini. En daarom wil ik niet mijn situatie zien met deze ogen. Kacamataku adalah kacamata masa depan. Mijn bril is de bril van de toekomst. Kacamataku adalah kacamata masa depan, katakan. Zeg tegen u naaste, mijn bril is de bril van de toekomst. Amen. Amen. Yes.
Amin. Puji Tuhan. Haleluya. Haleluya, Dia baik. Hij Amin. is goed. Amin. Hari ini seperti janji saya bahwa ini adalah sesi ketiga dan terakhir di tempat ini yang mana berturut-turut dari kemarin Tuhan bukakan kepada saya untuk kita semua pelajari bahwa ada hal-hal yang harus kita hadapi yang berat dan Tuhan sudah memberikan jawabannya. Ik had de gemeente beloofd om 3 punten te geven en ik was begonnen vrijdagavond en gisteren zaterdagmorgen. Vandaag is de laatste punt of de laatste sessie die Pastora Magdalene zal brengen. Saudara yang datang dari hari pertama masih ingat subjeknya apa? Dus voor degene die vanaf de eerste sessie hier is, jullie kunnen nog herinneren, wat is de eerste persoon? Mordecai. Very good students. Jullie zijn geweldige Soal leerlingen. ujiannya apa? En wat is de toets? Oh, Oh, saya suruh push up ini. oh jee, de straf vandaag is drukken. That's it. Ya. Compromis sluiten. Iya, baru jawabannya adalah apa? Sikap respon En wat saudara. is de reactie of de punt die wij moeten doen tegen deze toets? Stand Staan alone. alleen. Mereka makan apa sih kok mereka lupa baru. Pastor Mac vroeg mij, wat voor eten hebben ze gegeten? Waarom zijn ze zo snel vergeten? Baiklah kita akan tutup dalam doa dan saya akan langsung ke airport sekarang. Oh jee, zij zegt laten wij de dienst eindigen en ik ga naar Schiphol. Baru 2 hari yang lalu saya Het is ulangi pas lagi kemarin saudara 3 masih dagen lupa terug. lagi. Oh boy. Wow. Oh saudara akan masuk dalam ujian yang berat dan saudara harus ingat itu adalah soal-soal yang Tuhan berikan bocorannya. Pastor Magdalene had ons verteld, vrijdag en zaterdagmorgen, dat de uitdagingen en de toetsen die zullen komen in 2015 zijn heel zware toets. Dus daarom wat zij bedoelt is, meen dit serieus, neem dit echt serieus. Want dit heeft ze echt specifiek ontvangen van God. Pastor Dios heeft haar 3 sessies gevraagd en zij heeft echt gebeden tot deze 3 punten. Dus neem dit serieus, dat bedoelt ze. Yang kedua, saudara Tweede. ingat subjeknya apa? Tweede sessie. Wie is de persoon? Naaman. Haman. Haman. Lalu ujiannya apa? Wat is de Soal toets? ujian. De toets. Sombongan. Trots. Very good. Hoogmoed. Lalu jawaban soal dari En ujian wat itu is apa? de punt, de oplossing voor deze toets? Nederigheid. Rendah hati. Rendah hati, alright. Nah, sekarang yang ketiga, subjeknya adalah Ayub. De punt 3 deze morgen zullen wij Job nemen. Soal ujiannya adalah pencurian. De toets van Job was diefstal. Yang diambil dari Yohanes 10 ayat 10. Johannes 10 vers 10. Pencuri datang hanya untuk mencuri, membunuh dan membinasakan. De dief komt om te stelen, te vermoorden en te verdelgen. Nanti saudara akan tahu bagaimana Tuhan punya rencana. Dia datang supaya kita semua mempunyai hidup. Wees Dan stil en geloof. nanti saudara cari sendiri di rumah ya. En straks zoeken jullie nog thuis. Dus in Jadi ieder geval. itu ujian langsung, ujian pertama En ini dat is tadi. meteen de toets. Ternyata saudara sudah nggak tenang, nggak diam, nggak Dus het percaya sama blijkt, pengkhotbah. alleen door dat een beetje iets zitten wij al in de war. Huh? Is nou goed wat zij zeggen of niet? Baiklah, kita akan langsung masuk. Kita lompat kepada peristiwa bagaimana Ayub ini menghadapi ujian-ujian dalam hidupnya yang mana itu akan diaplikasikan dalam kehidupan kita dan tahun-tahun yang akan datang. We gaan nou naar het verhaal of het leven van Job. Wij gaan zien wat Job heeft meegemaakt in zijn leven. En plaatsen wij terug naar ons leven, zodat wij weten hoe wij moeten staan volgend jaar 2015. Ayub ini disebut sebagai seorang yang saleh, yang jujur, yang takut akan Tuhan dan menjauhi kejahatan. De Bijbel heeft Job genoemd als een vroom man.
een geweldige man van God. Dia memiliki 7 anak lelaki dan 3 anak perempuan, yang mana anak lelaki pada saat itu disebut anak yang sangat berharga. Hij had 7 zonen en 3 dochters. En in die tijd, de zonen waren geweldig, de schat van het gezin. Dia adalah orang yang terkaya di daerahnya, dia memberi makan kepada orang miskin, melindungi janda-janda, menjadi kaki bagi orang yang lumpuh, menjadi mata bagi orang yang buta. Hij was de meest rijke persoon in die plaats. Hij gaf mensen te eten, de weduwen. Hij gaf zijn voeten eigenlijk om mensen te steunen enzovoort. Nog heel veel meer goede daden die Job had gedaan in zijn leven. Saat ia berjalan di pintu gerbang dan dia membuka mulutnya, semua orang diam dan berhenti dari pekerjaan mereka. Op het moment Job liep bij de poort, iedereen werd stil door eigenlijk de charisma die hij droeg in zijn leven. Ia seumpama seorang raja di negeri itu. Hij was net alsof een koning in het land. Ayub pasal 29 menguraikan siapa dia. Job 29 vertelt diep over zijn leven. Saudara nanti bisa baca di rumah. U kunt het verhaal thuis nog lezen. Saya akan langsung membawa saudara kepada peristiwa-peristiwa yang menegangkan. Ik ga jullie brengen naar een spannende gebeurtenis in zijn leven. Rupanya setiap kali malaikat-malaikat datang memberi laporan menghadap kepada Tuhan. Dus het blijkt dat de engelen kwamen elke keer om rapportage te geven aan God. Setan juga ternyata ada di sana nyusup. Blijkbaar, de Satan was ook daar. Saudara, kepikir nggak sih kalau nggak baca kitab Ayub, kepikir nggak sih dia bisa nyusup di antara orang-orang benar, di antara para malaikat, di hadirat Allah? Zonder dat wij de Bijbel lezen, kunnen wij dat beseffen, dat Satan leeft of Satan hangt rond tussen de rechtvaardigen zelf in de tegenwoordigheid van God. Apalagi di sini tempat seperti ini. Vooral hier. Orang-orang kudus berkumpul seperti ini, setan pasti nyusup, saudara. De heiligen zijn verzameld in deze plaats, dus wees niet verkeerd. Satan kan hier kalau ada binnensluipen. laporan-laporan yang benar, dia akan datang ke sana dan nyusup memberikan laporan yang buruk dan busuk dan menantang. Op het moment dat wij hebben goede rapportage naar God, hij is daar om te sluipen, om dat om te draaien tot juist een rebel of wat dan ook. Mulailah mereka memberikan laporannya dan kemudian Tuhan berkata, Tan, kamu dari mana? Dus de Satan begon de rapportage te geven of dingen aan te klagen bij God. En God zei, Tan, Satan, Tan. Lalu Tuhan mulai boasting. Tuhan mulai membanggakan satu andalannya yang nomor 1 di dunia. Maar God begon zijn geweldige zoon verhogen en groot maken voor de Satan. Dari kemarin kita bicara mengenai pengangkatan, lalu berhati-hati dengan pengangkatan dan level yang tinggi. Nah sekarang kita tahu di balik itu ada dalang siapa yang akan membuat kerusakan saat kita ada di atas. Dus bij de tweede sessie van Pastora Magdalene gisteren over Haman. Dus Pastora Magdalene heeft ons geleerd hoe God ons opgericht tot bepaalde niveau, maar dat juist een toets is voor ons. Maar nu leren wij, daarachter deze hoogmoed, er was iemand die bezig was om dit te creëren. Seperti biasa, iblis ini juga namanya adalah pendakwa, ada di Wahyu 12 ayat 10. Dia pendakwa, itu sebabnya kalau dia lapor menghadap Tuhan, dia akan mendakwa. Dus de titel van de Satan is aanklager, staat in Openbaring 12 vers 10. Dus elke keer als de Satan komt, zijn werk is alleen maar om aan te klagen. Jadi itu pekerjaan yang biasa dia lakukan, biar pekerjaan kita bagus, biar jelek, selalu akan didakwa oleh dia. Dus dat is zijn werk, maakt niet uit of wij goed doen of niet doen. Bij hem,
blijft altijd slecht. Ze gaan altijd ons aanklagen. Jadi kalau saudara sudah bekerja dengan baik dan didakwa, move forward. Jangan takut, jangan berhenti dan jangan noleh. Dus als u weet dat u goede werk hebt ingeleverd en je krijgt aanklacht in jouw hart, ga gewoon vooruit en kijk niet naar achter. Dia akan datang dengan intimidasi dan manipulasi dan membuat kita merasa bersalah dan takut. Hij zal komen met alle intimidatie en manipulatie. En het gevolg daarvan, wij voelen heel diep schuldgevoelens in ons. Waktu Tuhan mulai display dia punya andalan nomor 1, lalu iblis ini bilang gini, kau Tuhan karena kau sendiri yang berkati dia, itu sebabnya dia masih percaya kepadamu. Toen God begon het gebeurtenis of de punten die hij geweldig vond van Job te draaien en komt de Satan met een uitspraak. Ja, hallo, maar dat is omdat u het hand heeft gelegd op Job. Coba pikir bagaimana setan ini mengintimidasi Tuhan. Dia berkata, iya, ia takut dan menghormatimu karena kau berkati. Kunnen wij dat hier proeven? Zelf de Satan durfde om God te intimideren met een aanklacht van, ja, dat is omdat door u. Saya tidak mengatakan bahwa Tuhan terintimidasi dan akhirnya melakukan keinginan setan. Maar ik heb niet gezegd dat God volk geïntimideerd en laat de Satan dus vrij om Job leven eigenlijk daar te storen. Tetapi intimidasi setan itu dan tantangan dan dakwaan bisa membuat Tuhan melakukan sesuatu sesuai dengan keinginan setan. Tanda kutip. Dus wij moeten dit voorzichtig horen. Dus de intimidatie of de uitdaging die de Satan eigenlijk geeft, kan dat God iets maakt of laten toe, net alsof dat de wil van Satan is geschieden. Tetapi jikalau sampai Tuhan mengajukan sebuah tantangan besar kepada iblis, dia juga bertanggung jawab atas resultnya, atas akhir kisahnya dan berkati dengan limpah. Eén ding is zeker, dat moeten wij goed onthouden. Als God dingen toelaten, net alsof dat de wil van de vijand geschieden is, onze God is altijd verantwoordelijk voor de eindresultaat. Karena kita akan terus berpatokan dari Yohanes 10 ayat 10 bahwa dia pencuri, iblis ini, tetapi Tuhan itu memberi dengan kelimpahan. Onze basis vandaag is Johannes 10, vers 10. Dat de vijand, de Satan, komt altijd te stelen en te vermoorden. Maar hij komt om het leven te geven in alle volheid. Iblis selalu ingin menghancurkan, tetapi Tuhan ingin memberikan kita hidup yang penuh kelimpahan. De vijand wil ons altijd kapot maken, maar God wil altijd het leven geven in alle volheid. Jadi rupanya ada perbincangan di sorga yang sering kali kita tidak mengerti. Dus het lijkt, er zijn gesprekken in de hemel die wij niet begrijpen. Dan itu ternyata termanifestasi di bumi ini di banyak anak-anak Tuhan. En daar is gemanifesteerd in ons leven als Gods kinderen. Sekarang mari kita pikirkan apa yang terjadi dalam kehidupan kita selama ini. Apakah kita sudah didakwa iblis dan Tuhan mengikuti kemauan iblis dan ada perbincangan di sana. Dus nu plaatsen wij het verhaal, die net hebben wij gelezen of gehoord, in ons leven. Zijn situaties in ons leven die wij denken, misschien er was gesprek geweest daar, die ik niet begrijp, daarom kom ik in deze situatie. Itu sebabnya saya sudah memberikan saudara jawaban dari soalnya, yaitu apa? Dus daarom heb ik net een persoon gegeven of als thema, de punt voor vandaag. Wat is de antwoord voor die toets vandaag? Diam dan percaya. Wees stil en geloof. Mulailah terjadi pencobaan ujian yang pertama. Daarna begon de eerste strijd voor Job. Iblis yang benar-benar namanya pencuri
dia merusak, menghabiskan dan tujuannya adalah membinasakan. En Satan, die geweldig is altijd in zijn profetie. Hij begon alles kapot te maken in het leven van Job. Dia habisi semua kekayaan dan kepemilikan orang-orang yang dikasihinya. Hij heeft alles eigenlijk geruineerd. Al zijn rijkdom, alle bezit van Job. Sekarang saudara harus pikirkan bagaimana cara kerja iblis yang tidak smooth, tidak mulus ini. Dus nu moeten wij denken hoe de vijand eigenlijk te werk gaan. Iblis kalau bekerja nggak baik, saudara, nggak rapi. Kita bisa tahu strateginya. De vijand werkt niet netjes. Wij kunnen altijd zijn strategie herkennen. Baru dibunuh semua hewan-hewannya, dirusakkan semuanya, anaknya dibikin mati lagi. Toen hij begon met alles kapot te maken, de dieren, de vee en dan de kinderen van Job. SOP-nya jelek. Dus de standaard operationeel is slecht bij de vijand. Dia terabas sana sini, dia tidak, semua apa yang dia lakukan berbau kejahatan. Hij werkte chaotisch. Hij deed alles zomaar. Jadi saudara mulai pikirkan bagaimana apa yang dia lakukan dalam kehidupan saudara. Apakah dia mencuri, menghancurkan, menghabisi saudara, memberi saudara penyakit, memberi saudara hutang dan sebagainya. Nu kunnen wij denken aan ons leven zelf. Dat het werk van Satan, misschien is het de ziekte, de financiën, wat dan ook. Nou beginnen wij eigenlijk te ontdekken de strategie die hij eigenlijk in ons leven heeft gedaan. Kalau itu yang terjadi, mungkin ada perbincangan di surga. Als dat zo'n geval is, misschien er was een gesprek van tevoren daar, die wij niet begrepen. Jadi saudara akan belajar dan bertahan bersama Ayub bagaimana respon orang paling saleh dan benar itu. Dus wij moeten leren om standvastig te zijn zoals Job. Blijf vertrouwen. Ayub 1:20 sampai 22 dikatakan, dengan telanjang aku keluar dari kandungan ibuku, dengan telanjang juga aku kembali ke dalamnya. Job 1:20 en 21 zegt, naakt ben ik uit de schoot van mijn moeder gekomen en naakt zal ik in haar schoot terugkeren. De Heer heeft gegeven, de Heer heeft genomen, de naam van de Heer zij geprezen. Tuhan yang memberi, Tuhan yang mengambil, terpujilah Tuhan. God geeft en God neemt. Geprezen is de Heer. Semua saksi awan penghuni surga, Papa di surga, deg-degan melihat game itu di bawah. Weet u, op dat moment, de hemel, de Vader, zagen dat de wedstrijd met een bonken in het hart van de Vader. Rupanya cum laude. Blijkbaar Job is geslaagd. Halleluja, semua bersorak di surga. En de hemel zat in gejuich en gejubel. Iblis membujuk Tuhan dan Tuhan rupanya setuju untuk dibujuk lagi. De Satan, zogenaamd, misleidt God. En lijkt wel op dat God mee eens met het idee van Satan. Dia masih tuding lagi Tuhan. En de Satan geeft nog wijsvinger aan God. Berani-beraninya ini setan menuding Tuhan dengan mengatakan bahwa, well, kulit ganti kulit, katanya. Dus hij zegt tegen God van, ja, kijk maar. Je zult zien dat kwaad tegen kwaad zal zijn. Orang akan memberikan segalanya ganti nyawanya. Alles zal iemand geven voor zijn ziel. Maksudnya dia akan menyangkali engkau untuk dia pertahankan dia punya nyawa. Dus de Satan zei tegen God, ik weet zeker om zijn ziel te behouden, zal hij alles verloochenen. Tuhan berkata, well, okay. En God zei, oké, wij zullen zien. Pertandingan berikutnya saya serahkan kepadamu lagi. De volgende wedstrijd geef ik weer aan jou. Kenapa Tuhan melakukan hal ini? Waarom doet God zoiets?
Karena Tuhan tahu akhir dari pertandingan ini adalah kemenangan. Waarom? Omdat God weet, de eindresultaat is de overwinning. Pertandingan seperti ini akan membuat sejarah yang kekal, yang tidak akan terhapuskan. Deze grote wedstrijd zal een grote geschiedenis zijn tot in eeuwigheid. Seandainya kita semua mengerti bahwa ada perbincangan di sorga, ada pertandingan yang sedang diperhatikan oleh semua penghuni-penghuni di sorga. Stel dat ieder van ons begrijpt dat deze strijd die wij nu meemaken is eigenlijk de situatie waar van tevoren een gesprek was in de hemel en de eindresultaat weet God al waarom moeten wij druk maken. Kita nggak perlu susah-susah nangis, mengeluh, keluar air mata, labrak sana sini. Wij moeten niet zoveel huilen om deze situatie en dan chaotisch werken door deze situatie. Pertandingan dalam kehidupan kita ini sedang diperhatikan oleh semua orang kudus dan semua penghuni surga beserta malaikat-malaikat. De wedstrijd die nu aangaan is in ons leven, is eigenlijk op dit moment gezien vanuit de hemel door de ogen van zoveel getuigen. Semua sumber surga siap diberikan, dilimpahkan kepada mereka yang sama punya sikap respon surga. Alle bronnen in de hemel zijn paraat om ons te bekleden op het moment wij kiezen om te lopen, om te staan zoals hemel wilt. Tetapi semakin sikap kita adalah duniawi, maka berkat-berkat dan semua sumber-sumber surga semakin jauh dari kita. Maar als onze reactie naar deze situatie toe werelds, dus wereldreactie, dan zal de hemel juist verder van ons. Maka terjadilah pencobaan yang kedua, yaitu kulit ganti kulit. Daarna kwam de tweede strijd voor Job. Ayub 2 ayat 5 dikatakan Job dan 2 7. vers 5. Ulurkanlah tanganmu dan jamarlah tulang dan dagingnya, ia pasti, kata iblis, mengutuk engkau di hadapanmu. Vers 5 tot en met 7. Maar als uw hand naar hem uitstrekt en zijn lichaam aantast, zal hij u ongetwijfeld in uw gezicht vervloeken. Toen zei de Heer tegen Satan, goed, doe met hem wat je wilt, maar spaar zijn leven. Hierop vertrok Satan en overdekte Job met, van voetzool tot kruin met kwaadaardige zweren. Fisiknya dilukai, tulangnya dijamah, dia diberi penyakit, penderitaannya sangat parah. Job krijgt ziekte, van huid tot botten. Zijn lijdt was niet klein. Ayub ditimpa barah yang sangat busuk baunya dan bahasa Jawanya melenyek apa itu ya. Dari atas kepala sampai telapak kaki. De Bijbel vertelt vanaf de voetzool tot kruin. Job stonk zo erg. Semua penghuni surga deg-degan waktu hal itu terjadi. Alle bewoners van de hemel begon weer het hart te bonken. Voor de reactie die Job zal geven naar deze situatie. Mereka semuanya menarik nafas dan menahan nafas lama-lama. De bewoners van de hemel houdt de adem stil. Wachten met, spannen. Wat zou de reactie van Job op dit moment? Saya bayangkan malaikat yang berterbangan itu mereka harus fasten their seat belt. Ik kan zo voorstellen, de engelen die hebben vleugel, misschien moeten ze seatbelt, de riem aandoen om even stil te staan voor de reactie. Saya bayangkan Bapa di surga pegang dia punya kursi kerajaan baik-baik, kencang-kencang. Ik kan zo voorstellen dat de Vader in de hemel houdt de stoel van zijn troon vast om echt spannend te wachten. Wat zou de reactie van mijn zoon op dit moment? Rupanya dari bibir Ayub tidak keluar sesuatu yang berdosa lagi. Het blijkt, wat komt uit de mond van Job, is geen vloek naar God toe. Ujian yang kedua, Ayub lulus cum laude lagi. De tweede strijd van Job, hij was weer gewonnen.
Luar Hij biasa. is geslaagd. Buitengewoon. Mazmur 46 ayat 1 sampai 7 dikatakan bahwa Allah adalah tempat perlindungan dan kekuatan. Psalm 46, 1 tot en met 7 zegt dat God onze schild en onze beschermer is. Sebagai penolong dalam kesesakan sangat terbukti. En dat alles kan bewezen worden. Sekalipun gunung-gunung bergoncang dalam laut. Dus 46, 1 tot en met 7. Daarom vrezen wij niet, al wankelt de aarde en storten de bergen in het diepste van de zee. Gunung-gunung goyang oleh geloranya. Laat de watervloed maar kolken en koken. De hoge golven de bergen doen beven. Dia Allah di tempat yang maha tinggi. Met God in haar midden stort zij niet in. 1 tot en met 7. Artinya dia diam di dalam tempat yang maha tinggi, dia berkuasa, dia ada dalam kedudukannya dan dia melakukan segalanya yang baik untuk kita. Dus als wij begrijpen Psalm 46, Psalmist wil alleen maar ons duidelijk maken waar God is. Hij zit op de hoogste plaats en hij is daar en hij heeft alles onder controle. En hij doet alle goede dingen vanuit de hoogste plaats. Yang hanya perlu kita lakukan adalah trust and believe. Wat wij moeten doen is alleen maar geloven en vertrouwen. Diam dan ketahuilah bahwa akulah Allah, firman-Nya. Wees stil en geloof. Hij is het woord. Aku ditinggikan di antara bangsa-bangsa. Ik ben verhoogd tussen de naties. Ditinggikan di seluruh bumi. Verhoogd boven de aarde. Ayub mengalami kesengsaraan yang sangat luar biasa. Kita tidak bisa bayangkan seperti apa, menjijikkan, bau, sakit dan tidak bisa tidur. Job had zoveel lijden die wij niet kunnen bedenken. Hoe zwaar zijn lijden was. Hij kon niet eens slapen. Karena semua tubuhnya ditutupi dengan penyakit dan bara yang busuk. Dia mau tidur miring sana juga kena busuknya juga sakit. Kesini sakit, tengkurap sakit, kemanapun dia goyang sakit. Hele lichaam van Job was vol met zweren. Hij kon niet inslapen. Hij wist niet eens hoe hij moet draaien. Links verkeerd, rechts ook verkeerd. En hij stond helemaal. Dalam keadaan yang sedemikian dia lulus cum laude. In die situatie, Job was geslagen. Kita seringkali baru sakit gigi sedikit kita sudah komplain. Vaak hebben wij alleen een klein beetje kiespijn. Gaan we zo lang klagen. Kita baru nyut-nyut di sini sedikit saja kita punya alasan untuk nggak doa. Voelen wij een beetje nyut in onze hoofd, dan hebben wij al genoeg reden om niet te bidden. Kaki baru gatal-gatal sedikit saja kita sudah telepon pastor. Klein beetje jeuk aan onze been, dan zijn wij snel telefoon te pakken om pastoor te bellen. Kita masih punya mobil, masih punya rumah, kita bingung bagaimana ini untuk bulan depan. Wij hebben huis, wij hebben auto en dan maken wij nog zorgen voor het leven volgende maand. Mulut kita tidak bisa memuji Tuhan dan mengucap syukur dalam keadaan yang masih ada. Onze mond kan niet eens God prijzen en eren terwijl de situatie is nog goed. Ini Ayub semuanya sudah hancur, hilang anak-anaknya, budaknya, semua kekayaannya, sekarang tubuhnya, semuanya sudah habis. Voor Job, het was alles op. Alles. Zijn bezit, zijn vee, de kinderen en ook zijn lichaam was aangetast. Tetapi dia berkata, aku lahir dengan telanjang, aku kembali dengan telanjang, terpujilah Tuhan. Maar hij zei tegen God, naakt ben ik geboren en naakt zal ik terugkeren naar God. De naam van de Heer is geprezen. Dia yang memberi, dia yang mengambil, terpujilah Tuhan. Hij geeft en hij neemt, geprezen is de Heer.
Aku tidak punya apa-apa saat ini. Puji Tuhan. Dus zo moeten wij eigenlijk zo zeggen, ik heb niks op dit moment, maar prijs de Heer. Sebab aku tidak percaya keadaanku saat ini. Keadaanku adalah masa depanku. Dit is niet mijn situatie is mijn toekomst. Dengan melihat keadaan Ayub kita bisa belajar masa depan kita. Om te kijken naar het leven van Job kunnen wij leren onze toekomst. Bahwa kita tidak hidup pada saat ini. Dat wij niet leven voor deze tijd. Dengan semua keadaan-keadaan kita yang kekurangan dan sakit dan sebagainya. Met alle situatie vol tekortkomingen enzovoort enzovoort. Itu sebabnya saat saudara bangun pagi dan menginginkan saudara melihat masa depan, katakan masa depan saudara. En daarom als u uw toekomst wilt zien, op het moment dat u uw ogen openmaakt 's morgen zegt, ik ben de toekomst. Hai penyakit, engkau bukan masa depanku. En zeg tegen jouw ziekte, hallo ziekte, jij bent niet mijn toekomst. Hai kekurangan, engkau bukan masa depanku. Hai tekortkomingen, je bent niet mijn toekomst. Bapakku siap memberikan aku hidup dalam segala kelimpahan dan kemuliaan surga. Mijn vader is klaar om mij het leven te geven in alle volheid. Itu sebabnya terserah kamu mau bikin apa, tapi aku tidak anggap kamu ada. En daarom maakt niet uit wat je probeert in mijn leven te doen, maar ik geef echt geen aandacht naar jou. Aku hanya melihat masa depan dan tujuan Tuhan Ik wil dalam alleen hidup. maar mijn toekomst zien. Ayub luar biasa, dia menjadi teladan bagi kita. Job was een geweldige voorbeeld voor ons. Firman Tuhan mengatakan Ayub dalam hal ini tidak berdosa dengan bibirnya. Het woord van God zegt tegen ons dat Job is niet gezondig in zijn uitspraak. Kita seringkali berdosa dengan bibir kita. Wij maken zonde door zoveel uitspraken van ons. Kita pikir kita dosa dengan mata kita karena kita lihat pornografi. Misschien denken wij dat wij veel zonde maken door onze ogen in pornografie. Kita pikir kita berdosa banyak karena kita melakukan hal seksual dengan organ kita. Wij denken dat wij maken veel zonde door seksuele dingen te doen met ons lichaam. Tetapi rupanya Tuhan menilai dosa juga dari mulut kita. Maar het blijkt, God ziet ook de uitspraak van ons vaak als zonde. Yakobus mengatakan jikalau seorang bisa menahan bibirnya maka dia adalah orang yang sempurna. Jacobus zegt, in Jacobus staat, als iemand zelfbeheersing is of zijn tong in bedwang kan nemen, dan is hij een perfecte persoon. Saya tahu kita semua mau menjadi orang yang sempurna. Ik weet dat ieder van ons wil een perfecte persoon Itu wordt. sebabnya jawaban dari soalnya adalah En daarom het antwoord van deze toets is: wees stil en geloof. very good. Heel goed. Ujian yang ketiga. Derde strijd voor Job. Sahabat-sahabatnya datang. De beste vrienden waren gekomen. Dan mulailah mereka melihat keadaannya, mereka menangis, mereka nggak ngomong apa-apa 7 hari. De vrienden van Job waren gekomen 7 dagen lang. Ze gingen alleen huilen voor de situatie van Job. Saya rasa bisa juga ya puasa bicara 7 hari ya. Dus ik dacht bij mijzelf, wauw, blijkt je kan vasten om niet te praten 7 dagen lang. Mungkin untuk membersihkan kotoran-kotoran di mulut kita penting juga untuk puasa 7 hari ya. Misschien is het nodig dat wij dat ook doen. Om onze mond te reinigen, dat wij vasten 7 dagen om niet te praten. Iya kan kalau kita puasa dari tubuh kita nggak makan kan kita detox tuh. Dat is toch zo? Als wij vasten, dan eten wij eigenlijk minder. Dat ons lichaam eigenlijk probeert zichzelf te reinigen. Jadi kalau kita puasa mulut juga kita puasa detox kata-kata yang penuh dosa. Dus eigenlijk op het moment dat wij beslissing nemen om te vasten met onze mond, dus door niet te spreken, dan zijn wij bezig om onze mond te reinigen. Pengendalian diri yang luar biasa dari sahabat-sahabat Ayub. 7 hari mereka bungkam tidak bicara. Geweldige zelfbeheersing van de vrienden van Job om 7 dagen niet te praten. Tapi kemudian
ujian dimulai. Maar toen begon de strijd. Ayub merasa harus berbicara dan mewadahi simpati, empati dari sahabat-sahabatnya. Job voelde dat hij moet spreken voor zijn vrienden. Mungkin mereka datang dengan, Misschien kwamen ze met zo'n houding. Oh, zo erg. Wat gebeurt het nou met jou? itu dalam hati nggak keluar. Oh, ja, dus niet praten toch? 7 dagen. Dus daarom deed pastor aan mij zo. Saya kemarinnya di pesawat ada anak kecil tuh mau pipis di WC. Oh, in de vliegtuig had ik een situatie meegemaakt. Dus pastor Amek, er was een kleine meisje. Ze moest zo erg naar de wc. Saya tahu dia mau pipis, tetapi dia nggak ngomong apa-apa. Dus ik wist, zij moest naar de wc om te plassen, maar zij zei niks. Dia hanya di depan toilet dia berbuat. Ze stond zo voor de wc. Kita tahu dia pengen pipis. En dan van de houding, dan weten wij, oh, ze moet echt plassen. Zo lang. Maksudnya lama amat. Ja, dus zij bedoelt zo lang. Jadi saat sahabat-sahabat Ayub ini datang dan Dus toen de vrienden van Job kwamen. 7 hari melek lagi lihat. 7 dagen elke dag opnieuw. Toen de vrienden weer zijn ogen openmaken om de situatie van Job te zien. Lihat keadaannya, mereka nggak ngomong tapi tepuk jidat. Ze zeggen niks, maar alleen maar hun hoofd slaan. Mungkin mereka bilang, En misschien gebarentaal naar God toe. tahu artinya kan? Dus u begrijpt wat het bedoelt. Apa artinya tuh kayak gitu tuh? Heer, waarom? Ya, dongak ke atas, lalu ya. Dan mereka nggak ngomong, mereka hanya praten niet. gesture saja tiap hari lihat lagi. Elke dag opnieuw. Elke dag opnieuw. Akhirnya karena mereka begitu empatinya, Ayub merasa harus ngomong. Dus uiteindelijk, door die situatie of door de houding van zijn vrienden, Job voelde om iets te zeggen. Saudara hati-hati, saat saudara merasa harus mewadahi kebutuhan orang lain, dosa mulai ada perangkap di sana. Wees voorzichtig op het moment dat u voelt dat u iets moet doen door de situatie die u ziet. De zonde begint te gluren. Saat saudara harus merasa meladeni teman-teman saudara atau orang-orang yang datang kepada saudara, dosa sudah mengintip di sana. Wees voorzichtig in aandacht geven voor de situatie rondom ons. Want daar kleurt de zonde al paraat. Saudara bisa pilih 2 hal ini. U kunt 2 dingen kiezen. Saudara tutup pintu, tutup HP, tutup semua internet, gak usah ketemu orang. Dus u kunt uw telefoon uitmaken. U kunt de deur sluiten. Atau saudara bisa kasih mereka tetapi ada pembatas tembok kaca yang tebal yang gak usah ngomong. Of u zet een muur van spiegel, zodat u kan zien, maar niet praten. Atau yang ketiga saudara bisa tutup dengan tensoplas. Of derde, moet u pleister zetten op uw mond. Silakan saudara pilih. Dus kies 1 van deze 3. Sebab kita ini sedang diperhatikan oleh seluruh saksi awan dan malaikat dan Bapa di surga, Tuhan Yesus semuanya. Waarom? Het gaat om dat hele hemel, de inwoner van hemel, zitten met spanning te wachten. Wat is de reactie van mij dan bijvoorbeeld in de onprettige situatie? Kalau saudara hafalkan ini, diam dan ketahuilah bahwa akulah Tuhan Allah, aku ditinggikan di antara bangsa-bangsa, aku dimuliakan. Saudara akan tenang, diam menghadapi situasi apapun.
Dus als wij weten het antwoord voor deze toets, dan zullen wij ook in de praktijk brengen. Ondanks de mensen die zielig voelen over onze situatie, dan weten wij, wees stil en vertrouwen, want God zal mij oprichten boven alle naties en boven de aarde. Ujiannya adalah argumentasi. Wat is de toets? De toets is argumentatie. Saya belajar banyak dalam hal-hal seperti ini bahwa saya nggak harus ladenin orang-orang. Ik leer heel veel in deze dingen. Dus Pastor Magdalene leert heel veel in deze situatie dat zij hoeft niet altijd aandacht te geven aan wat de mensen zeggen over haar situaties. I don't want to fight their level. Waarom? Omdat zij wil strijden in haar niveau. Mereka belum ngerti level yang dimana Tuhan bawa saya. De mensen rondom ons, dus de mensen rondom Pastor Ramek, ze hebben nog niet de niveau wat God eigenlijk geeft aan haar. Itu sebabnya argumen mereka tidak perlu saya perangi. En daarom, hun argumentatie hoef ik niet de antwoord te geven of aandacht te geven. Karena dengan demikian saya akan bisa turun level kepada level mereka. Als ik dat doe, er is een kans dat ik eigenlijk mijn niveau verlagen in hun niveau. Jadi saat mereka berargumen dengan keadaan saya yang sedang saya hadapi, saya cuman Dus op het moment ze beginnen te argumenteren of dingen te zeggen over mijn situatie, wat ik kies is thank you. Dank u wel. Bye bye. Dag. Go home. Ga maar naar huis. Sudah. Klaar. Kalau orang dunia get lost. Dus als wereldse mensen zeggen, nou ga weg. Nah, dalam pencobaan ini rupanya akhirnya dosa dengan lidah dia meninggikan diri dan menantang Tuhan. Dus heb ik gezegd net, op het moment dat wij aandacht geven, dan de zonde gluurt. Uiteindelijk de zonde van de tong begint te vloeien. Kalau ada yang diajak argumen mulai knowledge, pengetahuan itu mulai dibeberkan dan mereka saling adu pengetahuan. Op het moment dat de argumentatie begint, twee partijen zullen de kennis zetten voor elkaar. Apalagi biasanya orang yang sudah diuji sampai level ini ya bukan orang-orang yang biasa dan bukan orang-orang yang bodoh. Dus eigenlijk iemand die zo hoog eigenlijk getoet is niet zomaar een persoon. Dus Job was niet zomaar een persoon in die niveau van strijd. Kita bisa melihat dari jawaban Ayub yang luar biasa, kehilangan seperti itu, sakit seperti itu, dia masih memuliakan Tuhan. Bukan orang yang sembarangan. Wij kunnen proeven van al zijn antwoord in zijn situatie en lijden. Hoe hij blijft God eigenlijk eren in zijn lijden. Ini kelas tinggi yang mana saya belum bisa menyamakan kedudukan saya dengan level rohani dia. Dit is hoger niveau van geloof. Mijn geloof is nog ver weg van zijn geloof. Saya ditonyol kepalanya saja saya rada-rada hati saya naik. Dus ik heb meegemaakt, zij vertelt gisteren, dat iemand ging haar hoofd duwen en begon te bonken in haar hart. Itu saya belum sampai borokan ditonyol kepala. En dat is nog niet zweren hele lichaam. Saya belum kehilangan apa-apa. Ik had niks eigenlijk verlies of kwijtraken. Nah, saat orang yang luar biasa ini diuji dan mulai ada tandingannya, mulai dia keluarkan semua dia punya pengetahuan. En op het moment dat iemand komt met argumentatie naar deze situatie, nou, dan kwam Job met alle kennis die hij had. Nah, ini iblis kirim orang-orang untuk berargumentasi kepada kita supaya kita itu jatuh dalam dosa. De vijand zendt deze mensen om met ons te argumenteren, zodat wij weer vallen van ons niveau. Dosa bibir yang sangat keji sekali yang membuat dia sampai mengatakan dan mengutuki hari kelahirannya. De zonde die Job begaan, dat hij zijn geboortedag vervloekt. Itu berarti dia menyalahkan Tuhan. Dus betekent hij gaf God de schuld. Dia tidak mempercayai kedaulatan Tuhan. Hij vertrouwde niet
de macht van God. Hatinya mulai wavering. Het hart van Job begint te twijfelen. Semakin dia argue, semakin hatinya tidak mempercayai dirinya lagi. Hoe meer de argumentatie eigenlijk plaatsvindt, hoe meer de twijfel of onrust in zijn hart plaatsvinden. Semakin dia asa otak dengan pengetahuan temannya, semakin dia terpuruk lagi di hadapan Tuhan. Hoe meer hij argumenteren met zijn vrienden, hoe ver eigenlijk is Job gekomen van God. Teman-temannya ini memberikan fakta yang umum. Dus eigenlijk wat de vrienden zeiden was, wat er gebeurt, het is zo, het is niet verkeerd. Tetapi sayang sekali Ayub harus fighting dengan pemikiran-pemikiran yang umum. Maar eigenlijk het is wat jammer voor Job. Hij was al zo hoog en dan nou gaf hij aandacht voor het gesprek of argumentatie van basislevel, basisniveau. Sedangkan seharusnya Ayub tahu bahwa dia bukan orang umum, dia adalah orang yang khusus, dia punya kasus yang khusus. Dus eigenlijk Job moest beseffen, het is niet mijn niveau. Hij moest weten, hij is een speciale persoon. Elifas sahabat Ayub dalam Ayub 8 ayat 3 mengatakan, Job 8 vers 3. Masakan Allah membengkokkan keadilan? Masakan yang maha kuasa membengkokkan kebenaran? Is God dan onrechtvaardig? Zal de ontzagwekkende het recht verdraaien? Itu betul, tetapi bukan untuk kasus Ayub. Klopt, wat ze zeiden, maar het is niet voor de probleem of de situatie van Job. Saat ini banyak hamba-hamba Tuhan di tempat kami di Indonesia mulai menghakimi saya dan menyerang saya. Op dit moment heel veel dienaren van God in Indonesië, ze hebben dingen gezegd, ze veroordelen Pastora Magdalene. Kemungkinan ada perbincangan di atas dan ada tantangan dakwaan iblis kepada Tuhan. Maar ik dacht zoals Job, misschien was al van tevoren gesprekken in de hemel. En dit is gewoon de situatie of de toets die ik moet meemaken. Dari awalnya orang-orang di dekat saya yang menuding-nuding di depan saya seperti ini. Vanaf het begin, mensen die dicht bij mij zijn, ze geven wijsvinger naar mij toe. Karena saya ingin grow up seperti Pastor Dios, jadi saya tenang waktu saya mendengarkan melihat tudingannya. Omdat ik heb verlangen om, zoals Pastor Dios te zijn, hoe nederig hij is. Dus ik moet stil zijn op het moment iemand wijsvinger geeft naar mij toe. Pemimpin-pemimpin yang saya angkat dan saya tempatkan di beberapa regional, mereka tuding saya di depan saya seperti ini. De leiders die ik zelf opgericht en ik plaats hun op bepaalde plaatsen in Indonesië, juist deze mensen keren terug om mij te wijzen. Waktu hal itu terjadi, saya bilang, Tuhan, luar biasa ya, kok saya diberi kesempatan seperti ini ya. En op het moment dat gebeurt, ik zei tegen God, wauw, buitengewoon, Heer, dat u deze kans aan mij geeft. Luar biasa, saya sudah dianggap layak untuk naik lagi nih. Buitengewoon dat u mij ziet, dit is de tijd dat ik weer naar andere niveau kan gaan. Mungkin perbincangan berikutnya di atas semakin naikkan lagi itu apinya. Misschien een gesprek daarboven die andere zegt tegen God, laat het vuur vermeerderen. Dari 1-2 orang pendeta sampai akhirnya sekarang mereka rame-rame para teologi, ahli-ahli, dokter-dokter mereka berkumpul dan menghakimi bahwa Magdalene Kawoco is sesat. Halleluja. Dus van begin van 1, 2, 3 persoon. Nou hebben ze dus zoveel voorgangers, ook leiders, doktoren. Ze hebben een kring gemaakt en ze hebben gezegd, Pastora Magdalene, net als een secte. Ya, sekte. Mereka mengatakan bahwa saya ini sesat. Dan saya bilang, wow,
Ini luar biasa kalau saya sampai dimusuhin pendeta-pendeta yang besar di Indonesia. Dus ik dacht, wauw, dit is buitengewoon. Als zoveel dienaren van God mij haten. Saya mendapatkan kesempatan yang sangat berharga yang tidak banyak didapatkan oleh hamba-hamba Tuhan yang lainnya. Dit is geweldig omdat ik begrijp dat deze kans is niet voor iedereen. Dit is een speciale kans voor speciale niveau. Kalau lihat model saya seperti ini, apakah saya bisa nyakar mereka ya? Dus als u mijn lichaam ziet, is het een kans dat ik hun komen en krassen. Kalau mereka lihat foto-foto saya yang kayak Bollywood, masa mereka nyerang saya? Dus ik begrijp ook niet waarom ze zoiets doen. Ze kijken mijn foto en dan, ja, ze denken zo slecht over mij. Secara umum mereka akan lihat saya, kasihan banget ini anak kok kurus Dus ya. eigenlijk wat ze moeten denken is, zo zielig hè, die pastora Magdalene, zij is zo mager. She looks so fragile. I have to protect her. Dus eigenlijk wat ze moeten denken, wauw, zij is zo gevoelig, ik moet echt goed voor haar zorgen. Tapi kenyataannya sebaliknya, mereka nyerangin saya. En het blijkt, onbewust, ze haten mij en ze deden van alles negatief. Ketua sinode yang sangat besar di Indonesia sudah pukul dia punya palu dan mengatakan kepada hamba Tuhan di Indonesia, jangan main-main, jangan dekatin itu Magdalene. De grootste leider in Indonesië, ik weet niet in welke denominatie. Denominatie, dat is hem, dankjewel. Dus hij heeft gezegd, wij gaan niet contact maken met Magdalene. Saya bikin apa ini kok sampai neraka kepanasan ini terhadap apa yang saya lakukan untuk pekerjaan Tuhan. Dus ik vraag mij af, wat heb ik gedaan die maakt dat de hel zo onrust wordt? Itu yang saya tulis dalam buku Pemuridan Menikmati Kemustahilan. En dat heb ik geschreven in mijn boek, Geniet van onmogelijke dingen. Kalau engkau sampai melakukan sesuatu yang membuat neraka ribut, baru kamu akan diserang. Dus wanneer komt al die situatie of al die problemen op het moment dat wij iets doen die de hel boos maakt. Tapi kalau kau tidak bikin apa-apa, kau bukan ancaman untuk neraka, maka mereka akan diamkan kamu. Als wij niks doen in dit leven, wij zullen ook niks krijgen. Waarom? We zijn geen bedreiging voor de hel. Karena saya sudah menuliskannya di buku saya yang kedua, saya mempelajarinya, saya mengajarkannya. Jadi saya sudah siap saat neraka mulai kepanasan, saya tahu, hey, I'm doing something for the kingdom of heaven. Dus over deze dingen heb ik geschreven in mijn tweede boek. En ik heb onderwijs gegeven over deze dingen. Dus ben ik klaar op het moment de hel begint nou eigenlijk te broeien. Saya bilang sama iblis, kamu berani bikin saya seperti ini, saya bikin lebih lagi dunia ini untuk Tuhan. Ik zeg tegen de vijand, jij maakt deze dingen tot mij, weet jij, ik maak nog ergere dingen voor God en om de wereld te winnen. Kamu pikir kamu akan mencelakakan saya, kamu pikir saya makin umur makin jelek, makin tidak bisa apa-apa, saya makin cantik, makin kuat, makin bagus, saya akan bikin apa-apa. Halleluja. Dus zij zei tegen de vijand, denk je dat je zoiets maakt en jij maakt dat ik nog erger word en dat, oh nee. Juist dat jij deze dingen maakt, ik word nog mooier, ik word nog pinter, ik word nog meer en nog meer. Saya akan keliling dunia, saya akan rebut tawanan-tawananmu semua iblis. En ik zal wereldwijd reizen om jouw ketenen los te maken. Kamu pertama bikin hamba Tuhan memusuhi saya, sekarang nanti saya bikin mereka cinta sama saya semuanya. Dus je maakt dat zoveel leiders in Indonesië mij haten, ik ga andersom doen. Jij zult zien dat deze leiders zullen van mij houden. Kamu pikir kamu ketok saya dengan satu ketua denominasi, saya bikin semuanya itu ketua denominasi di Indonesia semuanya. Mereka datang kepada saya dan mereka bilang, Max, saya mau belajar dari kamu. Jij gebruikt één persoon vijand, de leiders van Indonesië, maar ik zal jou laten zien. Niet één, de grootste leider van Indonesië, maar heel veel leiders zullen komen tot mij om te vragen onderwijs.
Kamu bikin saya gosip macam-macam, saya bikin semuanya terima kebenaran dari apa yang Tuhan berikan kepada saya. Dus de vijand, zij zegt weer tegen de vijand, jij gaf mij een roddel, wat negatieve dingen, maar ik zal dat omdraaien tot eer van God. Biar kapok kamu. Kapok, wat is in Nederlands kapok? Eigen schuld. Saya tulis di status BB saya, kapok lutan. Ik heb dat als mijn profiel op mijn mobiele. Oh, wat was dat weer? Eigen schuld, tan, Satan. Kalau saya pergi sama Ibu Atta keliling dunia, kami mengalami banyak mujizat, kami berjalan di atas air, kami tembus tembok-tembok, kapok kowe setan. Elke keer als ik reis met Pastor Atta en wij hebben zoveel onmogelijke dingen eigenlijk meemaken, dan elke keer zeggen wij samen, eigen schuld, tan. Jadi saya nggak mau perangin level mereka. Dus ik vecht niet terug voor de discussie van andere level. Saya punya tujuan. Ik heb een doel in mijn leven. Tujuan saya adalah masa depan. Mijn doel is mijn toekomst. Saya tidak melihat tuduhan mereka sekarang. Ik zie niet wat ze zeggen op dit Saya moment. melihat penerimaan mereka masa depan. Ik zie alleen maar hun acceptatie in de toekomst. Saya tidak peduli penolakan mereka saat ini. Kan mij niet schelen hoe zij mij weigeren op dit moment. Saya melihat di masa depan mereka berduyun-duyun dan mau bergandengan tangan dengan Want ik zie dat ze komen in de rij om samen te werken met mij in de toekomst. Tapi untuk saat ini saya mau diam. Maar voor dit moment wil ik kiezen om stil te blijven. Dalam 1 tahun ke depan saya akan merendam diri di hadirat Tuhan. En volgend jaar, zoals Pastora Magdalene ons heeft gezegd, hele jaar lang, zal ze alleen aan de voeten van God zitten. Saya tidak peduli apa yang dunia katakan kepada saya. Maakt helemaal niet uit wat de wereld over mij zegt. Sebab saya peduli apa yang Tuhan dan firman-Nya wat katakan tentang Magdalene Kawacho. Wat ik tel is alleen maar wat de hemel en God zegt over mij. Saudara jangan peduli apa yang dunia dan orang-orang sekitar saudara katakan tentang saudara. Dus geweldige mensen, maak niet druk voor wat de mensen zeggen over u. Peduli apa yang firman katakan tentang masa depanmu. Maar wat telt is wat de toekomst over jou zegt. Selalu iblis ingin mencuri, membunuh, membinasakan, tetapi Tuhan selalu ingin memberikan hidup dengan segala kelimpahannya. Onthoud, de vijand wil alleen maar stelen, vermoorden en verdelgen. Maar onze God wil alleen maar het leven geven in alle volheid. Lebih lanjut saat Ayub ini berargumen, akhirnya dia diolok-olok oleh sahabatnya. Dus verder, toen Job verder ging met argumentatie, zijn vrienden begon hem te vernederen. Apakah orang yang banyak bicara tidak harus dijawab, kata Shofar. En dan zijn vriend Shofar zegt, moet jij niet antwoord geven als ik iets zeg? Apakah orang yang banyak mulut harus dibenarkan? Is het iemand, moet het dat gerechtvaardigd worden voor de mensen die veel praten? Apakah orang harus diam terhadap bualmu? Moeten wij dan stil zijn voor al jouw uitspraak? Dan kalau engkau mengolok-olok, apakah tidak ada yang mempermalukan engkau? En op het moment dat jij iets vernedert, zijn dat andere mensen niks zeggen? Jadi semakin kita ini mengeluarkan isi hati kita, semakin ketahuan kebodohan kita. Hoe meer wij de inhoud van onze hart uiten, hoe meer zichtbaar zijn hoe dwaas we zijn. Ya, saudara belajar bagaimana kalau orang banyak bicara, malah banyak kesalahan, malah kelihatan bodohnya. Dus als mensen veel praten, dan kunnen wij zien dat hij of hij heel veel fouten hebben. En juist ze hebben laten zien zelf hoe dwaas ze zijn. Kita tidak akan banyak bicara sebelum kita diminta untuk bicara. Dus laten wij niet praten voordat wij gevraagd wordt om te praten. Orang bijak akan mengumpulkan bicaranya, kata-katanya, dan kemudian saat pada waktu yang tepat dia mengeluarkannya, itu akan sangat berharga. Dus voor een persoon die kan de woorden eigenlijk
sparen in de mond en dat uitspreekt op juiste moment, deze persoon zal geweldig zijn. Mulailah diketahui oleh teman-temannya bahwa Ayub ini sudah mengurangi rasa hormat kepada Tuhan. En de vrienden ervaren dat Job begint zijn respect te verminderen naar God. Sampai teman-temannya harus memperingatkan dia, mempersalahkan dia. Totdat zijn vrienden komen met vermanning tot Job. Elifas mengatakan dalam pasal 15 ayat 4. Elifas zei in Job 15 vers 4. Daarbij tas je bibirmu ook, sendiri menjadi saksi menentang engkau. daarbij tas je ook het ontzag voor God aan en verzwak je de eerbied voor hem. Ayub akhirnya dituduh oleh teman-temannya. Dus uiteindelijk zijn vrienden klaagt Job aan. Diperingatkan dan dinasehati oleh teman-temannya dengan kata-kata yang kasar. Dus Job werd vermaand door zijn vrienden met harde woorden. Akhirnya dalam pasal 16 ini Ayub sudah mulai panas hati dan dia mengumpat. Dus uiteindelijk het hart van Job begon niet goed te worden en hij begon te vloeken. Dia berkata dengan kata-kata yang kasar, dia katakan penghibur sialan engkau katanya. En hij zegt negatieve dingen uit zijn mond. Dari panas hati, dari argumentasi, keluar umpatan. Van het hart die onrust is, kom hier tot de mond en dan spreek het uit als negatieve iets. Dia mulai membeberkan tentang bagaimana dirinya masa yang kemarin-kemarin. Hij begon te vertellen hoe zijn dagen waren in het verleden. Bukankah banyak orang-orang yang sudah kutolong Tuhan? En hij zei tegen God, is het niet zo dat ik heb zoveel mensen geholpen in het leven? Bukankah aku seolah menjadi Tuhan bagi mereka? Is het niet zo dat ik God werd voor hun? Tetapi kenapa engkau perlakukan aku seperti ini saat ini? Maar waarom doet u mij dit aan? Engkau tidak adil Tuhan. U bent onrechtvaardig, Heer. Itulah dosa bibir. En dat is de zonde van onze tong. Semakin kita argumen, semakin kita membuka mulut, semakin banyak dosa-dosa kita. Hoe meer wij gaan argumenteren, hoe meer wij openen onze mond om dingen te zeggen, hoe meer de zonde zullen wij doen. Nanti saudara baca di rumah Ayub 38 dan seterusnya, yang akhirnya Tuhan mulai berbicara dari dalam badai. Straks lezen wij thuis Job 38 tot en met 40, hoe God sprak vanuit de storm. Tuhan mulai menantangnya dengan mengatakan berdirilah sekarang, bersiaplah seperti laki-laki. Dus God begon Job uit te dagen en hij zei, sta op als een man, Job. Tuhan menantangnya untuk menimba pengetahuannya tentang bumi, tentang alam semesta, tentang penciptaan. God dacht zijn kennis uit in de kennis van de schepping, de aarde. Tentang binatang, tentang kehamilan, tentang kekelaman. Over dieren, over zwanger zijn, over van alles. Tentang gelombang-gelombang, tentang fajar. Over de golven, over de zon. Tentang sumber laut, tentang salju. Over de bron van de zee, over sneeuw. Tentang hujan. Over regen. Tentang luasnya bumi, geografi. Over een wereld, hoe wijd het is. Tentang pucuk-pucuk rumput yang masih muda. Over de gras, de jonge gras. Tentang ayahnya hujan. Over de vader van het regen. Kenapa bisa menimbulkan embun? Pasti ada ayahnya. Dus waarom komt nou de dauw? Zeker er is een vader van het regen. Tentang banjir, tentang awan-awan. Over de vloed, over de wolken. Tentang gumpalan tanah. Over grond. Tentang debu yang membeku. Over de stof. Tentang burung-burung. Over de vogelen. Tentang singa muda. Over de leeuw. Tentang kelahiran para binatang. Over de geboorte van de dieren.
Dalam kesemuanya itu Ayub menundukkan diri. In alles, in alle uitdaging wat God eigenlijk aangaan met Job. Job kon niks zeggen. Itu baru satu sesi pertanyaan Tuhan. En dat was een sessie pas van God naar Tuhan hem masih toe. belum selesai dengan Ayub. Tuhan melanjutkan lagi dengan binatang-binatang yang buas yang luar biasa. God was nog niet klaar met zijn sessie en hij ging verder met de volgende sessie met het gesprek met Job over andere wilde dieren. Tentang kuda Nil, tentang Leviathan. Over Leviathan, over Nijlpaard, Tentang buaya yang sangat besar. over de krokodillen. Tentang beast. Makhluk yang besar. Dus over iets dier die heel groot is. Karena dia sudah menundukkan diri dan tidak bisa menjawab apapun. Tuhan bilang baiklah sesi kita selesai. Omdat Job kon niks zeggen tegen de argument van God. Dus God zei tegen hem, nu zijn wij klaar. Kalau kau tantang aku, saya masih punya beribu-ribu sesi untuk kau jawab. Als jij doorgaat met jouw sessie in argumentatie met mij, Job, ik heb genoeg voorraad om met jou te argumenteren. Kau tidak level sama sekali dengan aku. Dus God wil zeggen tegen Job, jouw niveau is niet mijn niveau. Kau tidak bisa menjawab pertanyaan-pertanyaanku karena engkau tidak tahu pikiranku. Jij kan niet mijn argumenteren op antwoorden. Waarom? Omdat je weet niet wat ik heb in mijn hoofd. Sebagaimana seharusnya engkau, teman-temanmu nggak level dengan kamu dan tidak seharusnya engkau kasih jawab kepada mereka. Zo moet jij Job eigenlijk doen tegenover jouw vrienden. Ze hebben die niveau niet zoals jij. Karena memang aku tahu engkau orang yang saleh, jujur dan benar dan takut akan Tuhan. Ik weet dat je een vroom man bent, je bent mijn zoon. Aku punya satu special case yang mana aku akan memberkati engkau dengan luar biasa. Ik heb een speciale situatie voor jou, Job, waarmee ik jou kan zegenen. Seandainya saja engkau dalam ujian yang ketiga ini engkau diam saja, engkau pastilah lulus cum laude lagi. Stel dat je op deze derde strijd ook stil en geloof, jij zal ook slagen zoals die anderen strijden. Anyhow, I will bless you. Maar ja, ik ga jou toch zegenen. Dalam kelemahan-kelemahan kita dia tetap menjagai kita dan ingin memberkati kita. In onze zwakheden blijf God ons zegenen. Tetap berpegang teguh kepercayaan kepada Tuhan, saudara. Laten wij echt vasthouden aan zijn belofte. Dalam keadaan apapun yang tidak pernah terjadi kepada manusia yang pernah hidup di bumi pun percayalah kepada In welke Tuhan. situatie ook dat wij belanden, zelfs situatie die geen één mens op de aarde heeft meegemaakt, vertrouw nog steeds op hem. Karena ujian-ujian kita selalu didesain dengan cara yang berbeda. Waarom? De toetsen zijn gemaakt met een specifieke manier door God. Tetapi saudara sudah tahu jawabannya, apa jawabannya? Maar u weet al het antwoord. Wat is het antwoord? Ya, diam dan percaya. Stil en geloof. Belum sampai nyawa saudara yang diambil. Het is nog niet de ziel die van u genomen wordt. Masih dari mulut Ayub bisa memuji Tuhan. Toch vanuit de mond van Job in het begin, hij kon nog God eren. Kekayaannya, anak-anaknya, lembu-lembunya, semuanya dihabiskan tubuhnya. Tetapi mulutnya masih ada yang bisa dia ucapkan syukur kepada Tuhan. Zijn dieren, zijn zonen, dochters, al zijn kinderen, zijn bezit zelf, zijn lichaam was beroofd. Maar het mond was open. Hij kon de Heer nog prijzen. Tuhan punya rencana untuk menyatakan diri kepada Ayub secara pribadi. God heeft een bepaalde strategie om zichzelf te openbaren aan Job. Tuhan melindunginya selama masa-masa ujian berlangsung. God beschermt hem tijdens de strijd.
Dan betapa dia mengasihi Ayub dengan kasih yang kekal. En zoveel liefde had God voor Job. Setelah semuanya selesai, teman-temannya harus minta maaf dan didoakan oleh Ayub. En na alles wat gebeurd was, de vrienden van Job moesten vergeving vragen. En Job laat de vergeving los en bad voor hun. Itu adalah cara Ayub bisa memberikan pengampunan kepada mereka-mereka yang telah menganiayanya selama dia dalam penderitaan. En dat is het manier wat Job eigenlijk kon geven voor de vrienden om hun ook eigenlijk te bevrijden voor dingen die ze hebben gedaan in de situatie van Job. Dengan ini kita mempelajari bahwa kita harus minta maaf kepada orang yang menyakiti kita, bukan meminta maaf kepada pendeta kemudian minta pengampunan dan didoakan dari pendeta. Dus bij deze leren wij op het moment dat iemand of mensen ons pijn doen, wij moeten vergeving vragen. Of vergeving schenken aan hun, maar niet naar de voorganger en gebed vragen en dan verder de voorganger naar hun. Itu cara yang enak sekali, mudah. En dat is heel makkelijke manier dat de pastor alles doet. Tapi saudara, seperti ini mereka harus datang kepada orang yang dilukai. Dus zoals dit, degene moet gewoon komen en vergeving te vragen en die andere vergeving los te schenken. Firman Tuhan mengatakan lewat Ayublah mereka akhirnya disembuhkan dan dipulihkan. En het woord van God zei, door Job, de vrienden, zij waren genezen. Hanya lewat Ayub, bukan Door lewat Job, pendeta-pendeta lain. niet door alle andere voorgangers. Dan dari pihak Ayub pun dibutuhkan kekuatan untuk memberikan pengampunan kepada orang yang telah melukai dirinya. En vanuit de kant van Job, Job moest ook zo groot zijn om de vergeving los te maken voor de vrienden. Setelah pengampunan terjadi, Tuhan melimpahkan berkat kehidupan yang panjang 140 tahun lagi sesudah peristiwa. Na de verzoening, God gaf nog 140 jaren erbij als bonus voor dit alles. Dia memiliki jumlah anak yang sama, tetapi yang pertama tidak dikatakan lebih cantik dari semua gadis-gadis di negeri itu. Hij krijgt dezelfde aantal kinderen, maar de Bijbel heeft niet gezegd of ze mooier zijn dan de eerste. Kali ini anak-anaknya lebih baik kualitasnya. Dus deze keer wel de kwaliteit beter is dan toen. Dia dibersihkan, dipulihkan, dia diampuni. Job was genezen, Job was herstel, Job was vergeven. Dan dia akhirnya hidup dalam segala kelimpahan En Tuhan. uiteindelijk, we hebben gezien in de Bijbel, Job uiteindelijk leeft in alle voorzieningen en wonderen van God. Dia memenangkan pertandingan antara Tuhan dan setan. Hij heeft de strijd gewonnen tussen God en vijand. Kita tahu bahwa jikalau ada pertandingan berlangsung, Tuhan senantiasa berjaga-jaga. Dus wij weten op het moment dat de strijd aangaat, God waakt over deze strijd. Di saat saya melewati hal-hal yang sulit, saya selalu ingat bahwa pada saat Israel harus menyeberangi laut merah yang begitu luar biasa, Tuhan semalam-malaman dikatakan dia berjaga-jaga. Als ik moeilijke situatie eigenlijk meemaak in mijn leven, dacht ik terug hoe het volk van Israël, toen het volk moest oversteken de zee, dat God, de Bijbel vertelt, hele nacht lang, God waakt over zijn volk. Seperti seorang tua jikalau melihat anaknya sedang sakit panas, orang tua itu akan berjaga-jaga semalaman. Dus zoals een moeder of een vader, als het kind koorts heeft, ze gaan echt hele nacht overwaken. Anaknya sedang akan ujian, orang tua sibuk menyiapkan semuanya dan menolong dia dalam belajar. Op het moment onze kinderen examen gaan doen, de ouders gaan waken over alles wat onze kinderen nodig hebben. Saat anaknya mulai pacaran, orang tua juga berjaga-jaga di pintu. Op het moment dat onze kinderen beginnen relatie aan te gaan met anderen, dan wij als ouders, wij beginnen ook te waken over de deur. Saat anaknya mulai akan menikah, orang tua mulai hatinya sedih, menangis dan berjaga-jaga juga. Op het moment dat onze kinderen beslissing nemen om te trouwen, dan zijn de ouders ook waken om niet verdrietig te zijn.
Saat anaknya mau melahirkan, orang tua jauh-jauw dari Indonesia datang ke Nederland untuk tinggal dengan anaknya. Op het moment dat hun kleinkinderen worden geboren, oma en opa, ze zijn bereid om te vliegen van Indonesië misschien naar Nederland om alleen dat te doen. Lebih-lebih Bapa kita di surga. Des te meer onze Vader in de hemel. Dia tahu menjagai kita saat kita masuk dalam pertandingan. Hij weet precies hoe hij moet waken over ons tijdens de strijd. Dia adalah penjaga Israel yang tidak pernah tertidur atau terlelap. Hij is de waker van Israël die nooit slaapt of moe. Dia tahu menjagai perbuatan tangannya. Hij weet om zijn dingen die hij maakt over te waken. Dia mengasihi saudara. Hij houdt zoveel van u. Dia ingin yang terbaik dari saudara. Hij wil het beste uitkomen van uw leven. Saudara belum akan nampak kebaikannya sebelum saudara diuji dengan api ujian. Zijn liefde is nog niet bewezen totdat jij getoetst wordt door het vuur. Saat sebuah mobil akan diluncurkan, dia harus diuji dulu untuk memvalidasi kekuatannya dan kemampuannya. De kwaliteit van nieuwe auto zal bewezen worden nadat getoetst wordt. Saat saudara akan diakui sebagai orang-orang yang luar biasa dengan iman yang besar sebagai pahlawan iman, saudara juga harus divalidasi dulu melewati ujian-ujian pencobaan api-api yang sangat panas. Voordat de erkenning komt tot ons leven dat wij geweldige of speciale mensen zijn, moeten wij eerst door de toets, door het vuur heen gaan. Apakah saudara layak untuk ditempatkan bersama sejajar dengan para pahlawan-pahlawan iman dalam Ibrani 11? In Hebreeën 11 staat dat zijn mensen die eigenlijk al dood zijn voor ons. En de vraag, zijn wij daar eigenlijk één level met hun? En dat moet eerst getoetst worden. Of wij samen met hun kunnen zitten in de hemel. Saya membayangkan ada the hall of faith. Dus ik kan zo zien of in mijn hoofd zien de pilaar van geloof. Kalau saudara ke Washington DC, saudara melihat nama-nama para pahlawan yang sudah memperjuangkan kemerdekaan Amerika di sana tertulis kecil-kecil berjajar di hall hero mereka. Dus kunnen wij zien in Amerika, er is een plaats waar ze schrijven hun helden daar. Zo ongeveer dat onze namen kunnen ook geschreven worden als wij geslaagd zijn van de toets. Saya membayangkan suatu hari di surga nanti ada suatu upacara penghormatan untuk para pahlawan-pahlawan Ik kan zo iman. voorstellen, er is een feest die God maakt voor de helden van geloof. Mereka-mereka yang telah menyelesaikan pertandingannya selama di bumi ini dengan sempurna. Mensen die komen als meer dan overwinnaar in alle volmaaktheid voor hun strijd hier op de aarde. Itu sebabnya di dalam pemuridan saya oleh inspirasi Roh Kudus saya membuat 10 goal KCC. En daarom door de inspiratie van God heb ik 10 goals gemaakt voor discipel. Yang pertama adalah Wat is de eerste? berdiri, yang hafal. Kom, Berdiri, opstaan. Wie kan 10 goals berdiri. zeggen? Berdiri. Sta. Yang kedua, De tweede, alle ranken snoeien. Eerste, de potentie opgraven. Potentie, yang talent. ketiga, Derde, sta. Sta. berdiri. Jangan jawab sebelum berdiri. Dus je mag niet zeggen als je zit. Ya, langsung. Kelima, De vijfde. Gods doel vervullen voor deze generatie. berdiri. Yang keenam, 6. Geweldige doel. Jezelf verloochenen en kruis dragen. yang keenam ini adalah masuk di dalam Amen. bahasan kita. Dit is goal nummer 6. Wat wij over praten deze morgen. Yang ketujuh, siapa lagi 7. berdiri? Yes. Berkati Luar untuk biasa. memberkati. 8,
8. Berdiri lagi. Staan. Wat levensstijl overbrengen, niet praten als u zit. Dadelijk moet je drukken. Ini salah juga saya nggak ngerti ini. Dus eigenlijk, dit is niet goed, want als jullie iets verkeerd zeggen, ik begrijp toch niet. Tapi ada juri di sini ya. Ya. Nee hoor. Yang ke-9 siapa? 9. Ja, Dwi, jij staat al. Ik hoor jou niet. Oké, maak alle volken tot mijn discipelen. Yang ke-10 sama-sama. 2, 3. De 10e. Halleluja. Amin. De eindstreep in volmaaktheid behalen. Geef applaus Amen. voor onze God. Halleluja. In volmaaktheid. Doa saya agar saudara mengakhiri pertandingan dengan sempurna. En dat is mijn gebed voor jullie allen. Goal nummer 10. De eindstreep behalen in volmaaktheid. Go into all the world and make disciples of all Ga nations. wereldwijd en maak alle volken tot zijn discipelen. I love you all disciples of Christ. Ik hou zoveel van jullie, discipelen van God. God bless you. God God bless you. God zegen.